Apay nagadong matalot to am. Anya deta. Anya talino tom. Igat mo nga malang namatayang igat. Igat nga dahi ko. Amo na kadun tiso kana. Mo kadun ko nagke. Binugwam pagbugwam pay oh. Oh. Igat. Tambugwan na oh. Amo. Kan matapel ta makastaan. Nakatangtang tumanin. Kamti sa kwapa palo na. Oo, madi mo doon. Taman to, taman pakwapay lang muna. Nyapit ang isa. Nyata may isa. Kaman may makatagarito yan ko. Yan taman, nyata may isa. Baka nung madamot ka. Balatong. Balatong. Saka lagluto balatong tatang nagbagyo. Balatong kinigat ti pasidana. Nagbasit ata. Igat. Dayunan to ayat ti kuana danon na. Dama, siya tagluto to nga si ka. Nakatangtanggan ka hapok at pagluluto magdardara. Problema po. Napilit mo manin. Hapok pagluto muran niya nga banag. Posible. Pati karne, pati manok. Dala mamate. Di pa pilit mo manin. Nagkumpament lang nga rodan.